Hnub no peb muab txoj kev uas cov neeg dag noj dag haus na coj los tham yom. Cov neeg uas tsis muaj tseeb los hais tias muaj tseeb, es los dag Hmoob es cov Hmoob ruam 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 tshaj npua lawm na. Nej saib yawg Keeb Thawj Xeeb thiab yawg me nyuam Ciaj Sia no ne. Me nyuam Ciaj Sia no ces tam sim no nws los sau nws cov tsev million dollar, nws los qhia Hmoob khwv nyiaj khwv txiaj, nws charge ib tug neeg no 5,000 dollar. Niaj hnub no na kuv tsis paub tias xyov lawv hais li cas lawm, qhov scam los tsis scam. Yog tias yog scam li yawg Keeb Thawj Xeeb no, no ces yawg raug mus hlob qab hlau. Rau qhov yawg Keeb Thawj Xeeb no los yawg kuj dag tib yam nkaus li me nyuam Pam Paus Rog no thiab. 5,000 dollar ces tau liaj ia teb chaws tau av, yuav tau Hmoob daim av luaj peb nti Hmoob lub teb lub chaw ces mus nyob qhov taub thiab no ne. Yog me nyuam Pam Paus Rog no tej zaum ntshe yuav noj tsis tau bread npaum li Keeb Thawj Xeeb kuv xav.